Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar y sil cyntaf yn y Garawys. Weddi colli, ac anam dani bydd, cael ei mynych glwyfo gan bechod isanen, iachau glwyfau mawrion a dail y bywiol bren. Wasgarau'r tew gamalau, oddiamau difalhad, datgifiau i mi baenir, yr iachau dwriau ffrad, a doweddau'r dahinan o'r fennaeth glwyfus trist, fod yn maddau meiau anhaeddiant Iesu Grist. Os dywedwn ein bod yn ddibechod, yr ydym yn ein twyllo ein hunain, ac nid yw'r gwirionedd ynom. Os cyffeswn ein pechodau, y mae I fe yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac fe fyddeia, felly ni ein pechodau, a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, I offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, I gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwy'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod I wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, I geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac I weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid I ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn I Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, I ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n I fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau I chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd ag orau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y boliant. Dyw brosiau'n canorthwyo, arglwydd braserau
goniant i'r tod ac i'r mob ac i'r ysbryd glon. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, Molianis fyddo enw'r arglwydd. Daw'r llith gyntaf o ail benod ac o drydydd benod llyfr Genesis. Cymerodd yr arglwydd Dduw y dyn a'i osod yng ngardd Eden i'w thrin a'i chadw. Rhoddodd yr arglwydd Dduw orchymyn i'r dyn a dweud, Cei fwyta'n rhydd o bob coeden yn yr ardd, ond ni chei fwyta o bren gwybodaeth da a drwg, oherwydd y dydd y bwyteu ohono ef, byddi'n sicr o farw. Yr oedd y sarf yn fwy cyfrwys na'r holl fwysfilod gwyllt a wnaed gan yr arglwydd Dduw. A dywedodd wrth y wraig, a yw Duw yn wir wedi dweud, ni chewch fwyta o'r un o goed yr ardd? Dywedodd y wraig wrth y sarf, cawn fwyta o ffrwyth coed yr ardd, ond am ffrwyth y goeden sydd yng nghanol yr ardd, dywedodd Duw, peidiwch a bwyta ohono, na chyffwrdd ag ef, rhag i'ch chi farw. Ond dywedodd y sarf wrth y wraig, na, ni fyddwch farw. Ond fe wyr Duw ar agorir eich llygaid y dydd y bwytewch ohono, a byddwch, fel Duw, yn gwybod da a drwg. A phan ddeallodd y wraig fod y pren yn dda i fwyta ohono, a'i fod yn deg i'r golwg ac yn bren i'w ddymuno i berid o'i thineb, cymerodd o'i ffrwyth a'i fwyta. A'i roi hefyd i'w gŵr oedd gyda hi, a bwytaodd yntau. Yna, agorwyd ei llygaid hwy, ill dau, i wybod ei bod yn noeth, a gwniasant ddal ffig ysbren i wneud ffydogau iddynt ei hunain. Yma at erfyn y llith gyntaf.
ysbryd a lawen a chofan yw rhai a chawdwr, canis efe a edrychof, aros danau grwyfau wasanaeth afes. Oblegid wele o hyn allan, yr holl genedlaethau am geilwan wyn y fydedig, canis ar hwn sefalluog am naif i mi fawref, a sanctau fyw a'i enw ef. Haidrig aref sy'n fan oes oes oer, ar yr rhai a'i hofna ef. Efe a fangosof nerfau fraich, efe a wasgarof yr ai balchau calon, efe a dyna fi lawr y cedir na'i heistefau, ac afar chafaf yr ai isel yr raf. Efe a lanwaf yr rhai newynog a pheffau da, ac anfonof y maif yr rhai golidog mewn eisiau. Efe ac yn orffwyof ei was Israel, can cofio heidri caref, mel a dyweddof wrth tadau, Abraham a'i had ond yr agawydd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis yr oef yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, a oes, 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 amen. Daw'r ail lyth o lythyr Paul at yr Rhufeiniaid, y 5 bennod, a dechrau yn y 12fed adnod. Adda a Christ. Un dadl yw hyn. Daeth pechod i'r byd trwy un dyn, a thrwy bechod farwolaeth. Ac yn y modd hwn ymledodd marwolaeth i'r ddynol ryw i gyd, yn gymaint ag i bawb bechu. Mae'n wir fod pechod yn y byd cyn bod y gyfraith, ond yn diffyg cyfraith nid yw pechod yn cael ei gyfrif. Er hynny, teyrnasodd marwolaeth o adda hyd Moses, hyd yn oed ar yr rhai oedd heb bechu ar batrwm trosedd adda. Ac mae adda yn rhaglun o'r dyn oedd i ddod. Ond nid yw'r weithred sy'n drosedd yn cyfateb yn hollol i'r weithred sy'n ras. Mae'n wir i drosedd un dyn ddwyn yr heliw o ddynion i farwolaeth, ond gymaint mwy sydd ar yr ochr arall. Helaethrwydd gras Duw a'i rodd yr aslon o'r un dyn, Iesu Grist, i'r heliw o ddynion. Ac ni ellir cymharu canlyniad pechod un dyn a chanlyniad rhodd Duw. Ar y naill llaw yn dilyn ar yr un weithred o drosedd, y mae dedfryd gyfreithiol sy'n collfarnu. Ar y llaw arall yn dilyn ar droseddau lawer, y mae gweithred o ras sy'n diheiro. Mae'n wir i farwolaeth trwy drosedd un dyn, deyrnasu trwy'r un dyn hwnnw. Ond gymaint mwy sydd ar yr ochr arall. Dynion sy'n derbyn helaethrwydd gras Duw a'i gyfiawnder yn rhodd, ac yn cael byw a theyrnasu trwy un dyn, Iesu Grist. Dyma'r gymhariaeth gan hynny. Fel y daeth collfarn trwy un weithred o drosedd ar y ddynol ryw i gyd, felly hefyd y daeth cyfiawnhad a bywyd
trwy un weithred o gyfiawnder i'r ddynol ryw i gyd. Fel y gwnaethpwyd yr heliw yn bechaduriaid trwy anifuddod un dyn, felly hefyd y gwneir yr heliw yn gyfiawn trwy fuddod un dyn. Dyma derfyn yr ail lith. Yr awr hon arglwydd y gothangu dymas, mewn tangnefedd yn ôl dy hair. Canis fy thygaid a wylof, cae a chawdwriaeth. Yr hon a paratoes, ger bron wyneb yr holl bobl. I fod yn oleuni o leio'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i'ch bobl Israel. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist einig fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys lân Gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbrydithau gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Crist drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctaidd i'r enw, deled y dair nas, gwneler dewyllus, megis yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd. Daroi ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn in ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a
gwna dy ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Duw glanhaen calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. O arglwydd erfyniwn arnat gyniataeth bobl ras i wrth sefyll temtasiynau'r byd, y cnawd a'r diafol, ac a ffyr galon a meddwl dy ddilyn di, yr unig Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn, Dyrwydd weision y tangnefedd na ll y byd ei roddi, fel y boeni gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Gole ein tywyllwch ac olygwn i ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad dy unig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Parhawn yn ein gweddiau heno, trwy ganolbwyntio'r y daith sy'n o'n blaenau ni a Garawys hwn. Garawys sydd ychydig yn wahanol eleni. Garawys lle oherwydd y cyfnodau clo ac yn sicrwydd y presennol, y teimlwn ychydig yn flynedig, a hynny wrth i ni gychwyn ar ein taith. O Dduw ein tad nefol, ar ddechrau'r Garawys hwn, roen ni'n nerth i ymled gweithredoedd y tywyllwch. Roen ni weledigaeth newydd o'r hyn y gallwn fod a'r hyn y gallwn ei wneud. Helpa ni symud ymlaen. Rhyddha ni o'r cydwynau sydd yn ein dal yn gaeth, a'r llyffetheiriau sy'n ein cyfyngu. Arwain ni rhyddid i weithio troso ti yn y byd sy'n crefu am dy gariad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac wrth i ni weddio am y nerth a'r dyfalbarhad i fod yn ffyddlon a diwygio ein bywydau y Garawys hwn, gweddiwn hefyd dros yr Eglwys. Ar iddi hi gael ei hadnewyddu a'i chyfnerthu i fod yn offeryn o ddaioni a gobaith yn y byd ac yn ein cymunedau. Dad yn y nefoedd, diolchwn i ti am dy deulu, yr Eglwys a'r rhan ohoni lle yr wyt ti wedi ein gosod ni. Trwy weithrediad dy lan ysbryd, adnewydda hi, lle y mae yn wiwedig, nertha hi, lle mae'n wan, gwna hi yn ostyngedig ac yn dosturiol, lle mae'n gryf, lle mae hi'n llygredig, glanha hi, gwna hi yn sanctaidd, lle mae hi'n fydol. Ail gyfeiria hi, lle y collodd olwg ar dogoniant. Diogela hi, pan gaiff ei herlyd, a'i hatgyfodi lle mae'n farw. A boed i'r Eglwys fod yn effro i'r union gyfeiriad yr wyt ti'n ei galw hi iddi. Trwy Iesu Grist a'i phen a'i harglwydd. Amen. Gweddiwn dros heddwch yn ein byd.
gan gofio'n arbennig y sefyllfaoedd wrth daro yn Libanus, Iemen, Syria, De Sudan, a llefydd eraill sydd wedi syrthio o'r newyddion dros y misoedd diwethaf. Gweddiwn am dyfendaeth ar bob ymdrech i ddod â dealltwriaeth mewn welediad a ffordd ymlaen i sefyllfaoedd anodd a dyrys heb unrhyw atebion hawdd iddynt. Goll a lluog Dduw, pan honell bob meddwl o wirionedd a hedd, ennyn ynghalon pob un wirgariad at heddwch, ac oth oethineb pur a heddychlon, arwain y rai sy'n ymgynghori dros genhedloedd y byd, fel yr hyrwyddir dydeyrnas mewn tangnefedd, nes llenwi'r ddeiar a gwybodaeth o'th gariad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gyda nifer o ddisgyblion yn dychweled i'r ysgol yfori, gweddiwn dros athrawon a disgyblion, a thros addysg yn gyffredinol ar hyn o bryd. Gweddiwn dros yr athrawon a'r disgyblion sy'n barhau i ddysgu'n rhithiol, a thros bawb sy'n teimlo'n bryderus ynglŷn â dychweled i'r ysgol yfori. Arglwydd ein Duw, yr hwn anfonais dy fab Iesu Grist i'r byd i'n dysgu. Diolchwn i ti am ysgolion ein gwlad, ac yn arbennig ysgolion y ddinas hon. Bendithia waith yr athrawon, y staff gynorthwyol a'r disgyblion yn ei gorchwyl o ddysgu ac arddysgu. A dyroeddynt o leini ac arweiniad i weled y ffordd yn eglur o'i blaen, i oresgyn pob anhawster, ac i'w dwyn i adnabyddiaeth newydd ohono ti, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros bawb sy'n mynd trwy gyfnod anodd ar hyn o bryd, pawb sy'n teimlo anobaith i'r byw, pawb sy'n chwilio am ystyr a gobaith yn ystod y cyfnod hwn. Oll a lluog Dduw, be brofodd dy fab Iesu Grist galedu'r diffeithwch ac ing temtasiwn, estyn dy gymorth i'r rhai sydd heddiw mewn argyfwng, y rhai sy'n dwyn beichiau a chyfrifoldebau trymion ac a demtir i rhoi'r gorau i'r ymdrech, y rhai sy'n dal ati o dan ymgylchiadau anodd, ond sy'n digaloni ac yn blino am drechu, y rhai sy'n dioddef gwawd a gwrthwynebiad, y rhai sydd mewn afiechyd, llesgedd a phoen ac yn anobeithio am wellhad. Rwydd hwy ac i'n unnau nerth i ddyfal barhau, a gras i orchfygu pob anhawster, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Cofiwn yn ein gweddiau, bawb a fu farw yn ffydd Crist yn ddiweddar, a thros bawb y cofiwn am ei marwolaeth yr adeg hon o'r flwyddyn. Diolchwn i ti o Dduw, am ddatguddio dy gariad a thras yn y rhai sydd wedi byw yn ôl dewyllus ac sy'n nawr yn gorffwys. Gofynnwn am i'w bywyd a'i hesiampl barhau i'n calonogi yn harwain holl ddyddiau ein bywyd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A therfynwn ein gweddiau heno, gyda gweddio eiddo Thomas ac Empys. Erfyniwn arna ti ein tad grasol, ein gwaredu rhag gofalon y bywyd hwn, fel na byddoi ni gael ein maglu ganddynt, hefyd rhag angen rheidiau'r corff, fel na byddoi ni gael ei rhwydo gan bleser, a rhag unrhyw beth sydd yn rhwystyr i'r enaid, fel na byddoi ni o gael ein gwanychu gan dreialon, gael ein goresgyn ganddynt. Dyroi ni'n nerth i wrthwynebu, amynedd i barhau, a ffyddlondeb i ddyfal barhau, mwyn Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân y fyddo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen.
farfarnyn a'i arglwydd, heb ing na chyr nac angau chwaith, yn berffaith mewn sanctaidd yr wydd. Ond wele syrthiodd efau rhyw, dan ddicter Duw a'i soriant, drwy dwyll a sarfau hudoliaeth, o ganol maith o goniant. Trwyddioddef poen yr Iesu pyr, pan aeth dan gyran angau, ddistrywiodd rymydd raig I gyd, a bywyd ddaeth i'n unau. O goniant byth a fo i'r tad, i'r mabrad ar glan ysbryd, fel gynta'r roedd ymau, a byf dros oesoedd tragwyddol fyd. Fel y gwneithpwyd y llawer yn bechaduriaid trwy anifuddod un dyn, felly hefyd gwneir y llawer yn gyfiawn trwy fuddod un dyn. Y bedwaredd adnod ar 15 o'r 5 bennod o epistol Paul at yr Efeiniaid. Cawsom ddwy lith gwahanol iawn i'w gilydd heno, ac eto mae'r ddwy yn gweddi i'w gilydd yn berffaith, y naill yn taflu goleuni ar y llall, y naill yn esbonio'r llall. Yn y llith gyntaf o'r Hen Testament o lyfr Genesis, fe gawsom hanes anifuddod yr un dyn adda, ac yn y llith o'r Testament Newydd o epistol Paul at yr Efeiniaid, cawsom Paul yn cymharu anifuddod adda ag I fuddod Iesu Grist. I Paul, Iesu yw'r ail adda, a ddaeth I ddadwneud y cawlach a greuwyd gan adda ac Efa yn ardd Eden, cawlach ym mherthynas y ddynoliaeth a Duw. Y cawlach hyn y mae Sant Paul yn ei alw'n bechod, sef anifuddod y ddynoliaeth I Dduw. Ac yn ôl Sant Paul, yr ydym I gyd yn euog o'r anifuddod hwn, oherwydd yr ydym ni I gyd, o rhan anian, corff, meddwl ac enaid, yn perthyn I hil addag amweddus ac yn blant Efa dryfeilus, I ddefnyddio madrodd cryno yr hen Vicar Pritchard I ddisgrifio'r cyflwr dynol. Mae rhywbeth yn y natur ddynol sy'n hoffi cicio yn erbyn y tresu a mynd yn erbyn y drefn, enwedig y drefn a osodwyd gan Dduw. Fe allwn ni ofyn y cwestiwn pam y rawydd yma sydd yn y hil ddynol I anifuddhau Dduw, ond nid yw'n cwestiwn sy'n hawdd ei ateb. Efallai mae'n rhywbeth I wneud â rhyddid, y rhyddid y mae Duw wedi rhoi I ni, rhyddid o'r rhan meddwl, corff ac enaid. Y rhyddid I nesau at Dduw, neu y rhyddid I encilio oddi wrtho. Y rhyddid I ddefnyddio ein gallu daioni neu drigioni. Y rhyddid I ddilyn y drefn, neu y rhyddid I greu ein trefn ein hunain. Y rhyddid I fuddhau, neu y rhyddid I anifuddhau. Y rhyddid I gwestiynu, I holi ac I herio. Y rhyddid hwn yw'r peth mwyaf gwerthfawr sydd gennym ac sy'n ein gwneud ni'n ddynol yn wir ystyr y gair. Ystyriwch ynghylion, y mae'n hwy yn I fuddhau I wyllus Duw, y mae Duw yn gorchymyn ac mae'r ynghylion yn I fuddhau iddo yn ddigwestiwn. Does ganddynt ddim rhyddid ar y cyfryw. Ystyriwch anifeiliaid y maes, y maent yn I fuddhau yw greddf a'i natur a'i nwydau. Ychydig o'r rhyddid sydd ganddynt o'r angen parhaus am gynhaliaeth, am ddiffyn ei hunain ac ail genhedlu. Dyna ei natur, a'r natur honno sydd na'i gyrru. Ond pan ystyriwn ni'r ddynoliaeth, sydd ychydig yn is na'r ynghylion ac ychydig yn uwch nag anifeiliaid y maes, y mae gennym ni reswm a chydwybod a rhyddid. Y rhyddid I ddewis a'r rhyddid hwnnw
sydd wedi rhoi rhwydd hint i'r ddynoliaeth, wareiddi, a chreu celf, a llenyddiaeth, a cherddoriaeth, y rhyddid i ddeall y byd, i adeiladu dinasoedd, i ddatblygu meddyginiaeth, i anfon dyn i archwilio'r gofod. Ond yr union rhyddid hwn sy'n peri rhyfeloedd, a thrais, adeiladodd y bom atomic, ac sy'n gweld y greadigaeth yn cael ei reibio a'i difwyno. Y mae'r rhyddid yn gleddyf daifiniog, sydd ar gallu i greu prydferthwch a harddwch sy'n gallu gwella bywydau, ond sydd hefyd yn gallu creu hagrwch a dinistyr a cheithiwo eraill. Un o'r cyfrifoldebau mwyaf sydd gennym fel y dynoliaeth yw dysgu arfer ein rhyddid yn ddoeth, lles eraill, yn ogystal â'n lles ein hunain, ac daioni, ac nid drigioni. Wrth gwrs, i bobl ffydd, i'r ffydd Gristionogol, pa well ffordd sydd o arfer ein rhyddid yn ddoeth, ond trwy ceisio ewyllus Duw, ac i fyddhau i'w ddeddf o gariad, y ddeddf a grynhodd Iesu ni, pa beth bynnag y dymunwch i eraill ei wneud i chwi, gwnewch chwythau iddynt hwy, hwn yw'r gyfraith a'r proffwydi. Methiant y ddynoliaeth, yw ei methiant i fyddhau ac i gadw'r gorchymyn hanfodol hwn. Ac felly pan edrychwn ni ar ein darlleniad o'r ail a'r drydydd bennod o lyfr Genesis, fe welwn ni y ddynoliaeth y morau oes a'i diniweidrwydd yn cael ei cynrychioli yma gan y ddau, Adda ac Efa. Y ddau wedi cael ei gosod yng ngardd Eden, yng nghanol perffeithrwydd a phrydferthwch y greadigaeth. Roedd ganddynt ddim angen am ddim. Roedd popeth oedd yn angen rheidiol iddynt yno ar ei cyfer. A'i gwaith oedd yn syml i drin a chadw'r ardd. Wrth gwrs, mae'n ddelwedd o baradwys. Mae'n ddelwedd o ddiniweidrwydd. Mae'n ddelwedd o fywyd heb na phoen, na ofid, na genedigaeth, na farwolaeth. Roedd y ddau yn oeth, ac nid oedd gywilydd arnynt. Yn yr ardd, roedd dim chwant na nwyd, dim ond bywyd, ac roedd bywyd yn braf i'r ddau. A dim ond un gorchymyn a roddodd Duw iddynt, cei fwyta yn rhydd o bob coeden yn yr ardd, ond ni chei fwyta o bren gwybodaeth da drwg, oherwydd y dydd y bwyteu ohono ef, byddi'n sicr o farw. Nawr, wedi rhoi rhyddid i'r ddynoliaeth, fe allwn ni ofyn pam ar y ddeiar y gosododd Duw y goeden yn yr ardd yn y lle cyntaf, yn gosod temtasiwn o flaen y ddau, a pham creu y sarff, y creadur a oedd yn fwy cyfrwys na'r holl fwystfiloedd gwyllt. Un ffordd o ateb y cwestiynau hyn yw trwy ddweud yr unig ffordd y gall dyn arfer ei rhyddid yw cael y dewis, sy'n golygu y gallu wneud penderfyniad. Pan ddaeth y sarff at y ddau, nid oedd y sarff wedi gorfodi'r ddau gymryd o'r ffrwyth gwaharddedig. Roedd y sarff ddim wedi gosod y ffrwyth yn nwylo'r ddau. Cynnig dewis a wnaeth y sarff, trwy ddweud wrthynt bod y ffrwyth yn dda, a gorir eich llygaid y dydd y bwytewch ohono, a byddwch fel Duw yn gwybod da a drwg. Ac felly rhoddwyd dewis i'r ddau, naill ai i fyddhau i Dduw trwy gadael y ffrwyth ar y goeden, neu ei gymryd a'i fwyta a dod fel Duw. Dewis anodd. Unwaith i'r sarff gymryd ofn marwolaeth allan o'r dewis, daeth y dewis yn fwy deniadol i'r ddau. Pwy na fydde am fod fel Duw yn gwybod da a drwg. Ac felly daeth y demtasiwn yn ormod i'r ddau, a thrwy arfer ei rhyddid, cymerodd y ddau y ffrwyth a'i fwyta. Penderfynodd y ddau bod yn well gan iddynt anifuddhau i Dduw a chymryd y risg trwy fwyta'r ffrwyth a marw nag i ufuddhau trwy beidio ei fwyta a byw'n ddedwydd yn yr ardd. Oherwydd ei hanifuddod, diflannodd y diniweidrwydd.
daeth gywilydd arnynt am ei bod yn oeth, a gweniasant ddail ffigisbren i wneud ffedogau iddynt ei hunain. Trwy ei hanifuddod, diflannodd y diniweidrwydd yn ei perthynas a'i creuwr ac agorodd gygendor rhwng diw a dyn, yng ngeiriau emyn William Williams Pantycelyn, yn Eden cofiaf hynny byth, bendithion gollais rif y gwlith. Wrth gwrs, alegori yw stori ardd Eden a'r fall, i roi esboniad o dueddiad y ddynoliaeth i anifuddhau ddiw pan y mae'n arfer ei rhyddid, ac yn dewis nid ffordd diw, ond ffordd hunanol y galon a chwant. Ac felly fe gawn Sant Paul yn cymryd anifuddod Adda ac Efa, yr anifuddod sydd yng nghalon y ddynoliaeth yn ei berthynas â Duw, ac yn gosod i ni Iesu fel yr un oedd yn hollol ifydd i ewyllus Duw, ifydd hyd at angau. Fel dyn yr oedd gan Iesu rhyddid, roedd ganddo ddewis yn unol fel Adda, ac fe welwn ni Iesu yn ymgodymu ar dewis hwn yng ngardd arall, yng ngardd Gethsemane, a chysgod y groes yn pwyso arno, a Iesu yn ei weddi dair yn dweud, gwneler de wyllus di, nid fe wyllus i. O'i rhyddid ei hun, ac o'i ddewis ei hun, aeth Iesu i'r groes. Ac ar y pren hwnnw, tu allan i furie'r ddinas, y noeth, fel yr oedd Adda'n noeth yn yr ardd cyn y fall, croeshoeliwyd Iesu mab Duw a mab y dyn. Roedd ei weithred o'i fuddod i'r eithaf, yn gwrthdroi anifuddod Adda yn yr ardd, a dangos bod ei fuddod i Dduw yn bosibl, a thrwy dda farw, a hynny yn lle Adda, yn pontio'r gagendor rhwng dyn a Duw. Gweithred o ras oedd hon, gweithred Duw i achub y ddynoliaeth, a thrwy'r un dyn Iesu, y gwneir ni yn gyfiawn. Trwy farwolaeth yr un dyn Iesu, gollodd marwolaeth ei grym, a daeth bywyd ar fore'r trydydd dydd. I Paul, dyma ystyr y groes. Ni allwn ni gyfiawnhau ein hunain yn olwg Duw. Yr ydym ni fel Adda ac Efa, yn dueddol o arfer ein rhyddid i ddewis i anifuddhau i Dduw o hyd, ac anwybyddu ei gariad a'i galwad ar ein bywydau. Ond yn Iesu, y mae gennym waredwr sydd wedi gwneud y gwaith drosom ni. Wedi gwneud yr hyn ni allwn ni ei wneud drosom ein hunain, a hynny yw dewis i fuddhau yn gyfan gwbl i Dduw, ac ymddiried yn llwyr yn ei addewidion ef. Beth yw ein galwad ni fel rhan o hil addag amweddus a phlant Efa drafeilus, ond ymddiried yn yr un a ymddiriedodd ei hun yn llwyr i Dduw, Iesu Grist, yr hwn a nyllodd i ni, yr hyn a gollwyd yn Eden. Ond wrth gwrs, ein dewis ni yw ymddiried ynddo, wrth i ni arfer ein rhyddid fel plant Duw. Amen. Bendithion goll
Tang nefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwa'ch colonnau eich meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.